Mientras estamos con los ojitos cerrados, vamos a visualizar imágenes lindas, paisajes maravillosos, para hacer un proceso en este instante de concientización. Vamos a hacernos conscientes de este momento presente, inhalando y exhalando de manera profunda. Vamos a visualizar como que al inhalar llenamos todo nuestro cuerpo físico y nuestros cuerpos internos con esa alegría, con esa vibración del entusiasmo, de la felicidad, de la armonía. Vamos a conectar con esa fuerza interior que es del Espíritu Santo. Maravilloso Espíritu Santo, dador de la vida, dador de los impulsos positivos, dador de la alegría, dador de la fuerza interna. Inhalamos y exhalamos. Conecto con la energía y la vibración de la felicidad. Me siento completo, me siento íntegro, íntegra. Inhalo y exhalo. Conecto con la vibración de mi real ser, mi Padre muy amado, mi Madre bendita, mi Cristo interno. Me impregno de la energía y la vibración del amor, que es la herramienta básica de la cual se alimenta todo ser viviente. Vamos a inhalar y exhalar. Y vamos a visualizar el sol, los árboles, las plantas, los animalitos, el aire puro y limpio que inunda nuestros pulmones, nuestros bronquios, todo nuestro interior. Vamos a conectar con esa sinfonía maravillosa de la paz interior, de la conciencia plena. Vamos a hacernos conscientes de nuestro verdadero y real poder. Vamos a empoderarnos de nuestra verdadera identidad. Somos Dios. Soy Dios. Y en este instante, sintiendo en mi interior la vibración, la alta frecuencia del amor, voy a conectar con la sinfonía maravillosa del centro mismo de la tierra. Madre Gaia, Madre Tierra, Pachamama, Madre amorosa que nos acoges en tu seno, que nos has permitido expresar la maravillosa fuerza de la vida. Quiero conectar con la fuerza de la vida. Permíteme este instante presente conectar contigo, con tu maravillosa energía de generosidad, de abundancia, de prosperidad, de claridad, de capacidad para realizar, para hacer, de luz interna, para ver todo desde ese ángulo, desde esa posición, que podamos empoderarnos de esta verdadera identidad que nos une contigo y con todos los seres vivientes de la tierra. Que todos los seres vivientes de la tierra, conectados por la energía maravillosa del amor, esta energía circule entre nosotros
y esa fuerza maravillosa de la vida realice una tarea de limpieza y purificación desde el centro mismo del planeta, envolviendo a todos los seres vivos, que podamos con la energía del amor irradiar la fuerza, la salud, la abundancia, la prosperidad, las lluvias a donde sea necesario, la protección a los seres vivos donde sea necesaria, la salud en cada cuerpo físico, en todo este maravilloso planeta. La fuerza en el aire, en el fuego, en el éter, en la tierra misma, en el agua maravillosa que envuelve nuestro planeta, que podamos conectar y avivar la energía de la salud para envolver todo nuestro planeta, por dentro y por fuera, el aire, el agua, cada partícula, cada átomo, cada molécula sea impregnada y que circule, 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 que la ráfaga que circule esa fuerza renovadora, restauradora, reparadora, que podamos en este instante con tu conexión, Madre, reparar las heridas, reparar los pensamientos, construir ideas maravillosas en las mentes humanas para salvar nuestro planeta, para proteger la vida, para proteger la vida, para purificar las aguas, que surjan los proyectos, las ideas, los planes en las mentes que hoy están gestando proyectos que sean a favor de la vida, que sean a favor de la salud, de la protección, que sean a favor de la armonía, de la paz entre los seres vivientes de la tierra. Que todos los seres sean felices, que todos los seres vivientes de la tierra sean dichosos, que todos los seres vivientes de la tierra sean en paz, que todas las mentes humanas generen proyectos laborales favorables para proteger al medio ambiente, para cuidar, para purificar las aguas, para conservar las aguas potables en el planeta, para que haya respeto a la vida, para que haya respeto al medio ambiente, para sanar los cuerpos físicos, para sanar las almas, las heridas, los conflictos familiares, los conflictos conyugales, los conflictos parentales, para que toda esta energía hoy genere una corrección en las memorias de todos los seres que habitan este planeta, para que las memorias en este instante sean corregidas, sean sanadas y que podamos escribir a partir de este instante una nueva historia donde cada ser humano se impregne del amor de su ser y realice la tarea que debe hacer en cada lugar que se encuentre. Pedimos asistencia a ustedes, amados seres de luz, para proteger nuestro amadísimo planeta, para al mismo tiempo agradecer infinitamente a nuestra Madre Tierra, Madre Gaia, Pachamama, por toda la labor, por tanta tarea en favor de los seres vivos, proyectando la vida, pese a todos
los daños que le han hecho y que le hacen. Ella siempre tiene una mirada de amor. Ella siempre inyecta la vida, que nosotros podamos ser verdaderos ayudantes, verdaderos asistentes de nuestro planeta, de nuestra madre tierra, de nuestro medio ambiente, y trabajemos con las energías de nuestros pensamientos, elevando siempre pensamientos, proyectando pensamientos positivos a favor de la vida, a favor de las soluciones. Que siempre tengamos compasión, ternura y amor para hablar, para pensar, para actuar, y que irradiemos la energía maravillosa del amor que es de nuestro ser, de nuestra verdadera esencia, de quién somos en realidad, espíritus divinos con infinitas posibilidades, sin límites, abriendo puertas, dando la enseñanza de protección a la vida. Que todos los seres en este instante sean tocados por nuestro amor, que todas las personas puedan abrazarse, que todas las personas puedan tender una mano, que todos podamos tendernos la mano, siempre a favor de un bien común, de un bien para toda la humanidad. Pongo mis manitos arriba y las ofrezco, Madre amada, Madre Tierra, Madre Pachamama, Madre Gaia. Mis manos están aquí para servir y apoyar esta causa maravillosa de envolver y proteger este ambiente, este planeta, todo el medio ambiente. Ponemos nuestras manitas irradiando todo lo mejor de nosotros a nuestro planeta, a todo el medio ambiente, y visualizamos como ese planeta está en medio de nuestras manos, y le vamos a irradiar todo nuestro hálito de vida, toda nuestra fuerza interna, toda la energía de amor de nuestro ser. Ahí, cuando tengamos al planeta en medio de nuestras manitas, le vamos a decir: gracias, amado planeta. Gracias por habernos permitido habitar en ti. Gracias por habernos permitido, existencia tras existencia, aprender, tener todos los conocimientos que hoy tenemos. Gracias, gracias, gracias.